Assalamualaikum sahabat semua, dimanapun Anda berada. Saat ini kita berada di sebuah lokasi yang sangat tertutup dari dunia luar. Inilah lokasinya teman-teman. Di sini kita akan meninjau sarang sarang burung bangau hitam. Seperti kita ketahui bersama, burung tersebut sudah sangat langka di luar sana. Mungkin hanya tersisa di tempat-tempat tertutup seperti ini, saudara-saudara. Mari kita lihat di mana ada sarangnya. Medan yang cukup berat ini teman-teman, cukup ekstrim. Kita lihat pada beterbangan induk-induknya. Mari kita dekati sarangnya teman-teman. Inilah tempatnya teman-teman. Ini merupakan satu-satunya tempat yang tersisa untuk bangau hitam berkembang biak, saudara-saudara. Mari kita lihat dari jarak dekat. Inilah dia teman-teman. Mungkin spesies burung ini kalau sudah di luar sana sudah sangat langka teman-teman. Induknya pada beterbangan, mungkin mereka marah atau khawatir sarangnya kita ganggu. Itulah sarangnya teman-teman. Ini kulit dari telurnya. Ini lagi teman-teman. Itu sarangnya. Ini dia sarangnya teman-teman.
sarangnya lagi teman-teman. Nah, itu dia. Nah, ini lagi teman-teman. Ini merupakan sarangnya. Nah, itu lagi teman-teman. Sepertinya anaknya sudah bisa terbang semua nih teman-teman. Atau bisa juga sudah diambil orang-orang. Ini ada lagi sarangnya teman-teman. Itu ada lagi teman-teman, sarang burung bangau hitam. Nah, ini ada lagi teman-teman, banyak sarangnya di sini. Tapi anaknya udah nggak ada teman-teman. Oh, itu induknya pada berlarian. Medan yang sangat berat teman-teman. Ya, kita tengok sarangnya dari jarak dekat teman-teman. Nah, ini dia. Nah, ini lagi. Banyak sarangnya teman-teman. Sepertinya di sini ada ruak-ruak juga teman-teman. Bisa kita dengar suaranya. Mungkin besok-besok akan kita bawa jerat ruak-ruak. Ini dia sarangnya lagi teman-teman. 1, 2, 3. 4. Sementara kita sembunyi dulu teman-teman. Kita tunggu induknya balik kanan untuk kembali ke sarangnya. Oke teman-teman. Induknya sudah balik kanan teman-teman. Nah, itu dia. Itu dia. Induknya pada balik kanan teman-teman.
Itu dia. Itu dia, teman-teman. Itu dia. Itu induknya, teman-teman. Inilah bekas telurnya, teman-teman. Ini lagi, teman-teman. Mungkin kita sedikit terlambat. Anaknya sudah dibawa pergi. Ini ada ikan. Ikan apa ini? Ini merupakan sisa makanannya, teman-teman. Baiklah, teman-teman. Sampai di sini dulu videonya hari ini. Berhubung pada hari ini kita tidak bisa mendapatkan sarang yang masih ada anakannya, teman-teman. Mungkin sudah keburu dibawa pergi atau udah bisa terbang. Dan insya Allah di lain kesempatan, mungkin di musim bertelur atau musim penetasan, nanti kita akan kembali lagi ke sini. Kita akan memvideokan lagi bagaimana kondisi anakannya, teman-teman. Oke, teman-teman, sampai di sini dulu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.